I le Suafa o le Tama ma le Alo ma le Agaga Paia. Ia faatasi o le Alii ma outou. Ia faatasi o ia ma lou agaga. Faatalofa ma ofo alofa i lenei aso sa tatou faamanatu ma patipatia le meaalofa sili ona taua o le tatalo sili a le Ekalesia, o le Eukalistia, o le tino ma le toto paia o lo tatou Alii. Ia fai lea ma faasiligamalosi le afio faamaoi o le Atua ia i tatou i Lona Alo i lenei sakalameta paia. Ia fai foi lea ma oso lo tatou faatuatua ma le tatou faigamalaga, faamalolo ai i tatou, ia faapea foi ona avea o se taumafa e fou pea ma oso ae pea le malosi i le agaga, ia faapea foi lo tatou mafaufau i le loto ma le tino. Tatou te toele ma faamaualalo nei i luma o le Atua, sauni ai o tatou loto, le loto salamo ma le loto faamaualalo i luma ia te Ia, tatou te aoga ai, ia aua lenei patipatiga o le taulaga paia. Ou te tautau i le Atua, le ono o le mea uma. Ia alofa mai ia i tatou le Atua e ono le mea uma, faamagalo i tatou i tatou agasala, taitai i tatou le ola e faavavau. Le Alii e alofa mai, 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 le Alii e Le viiga i le Atua i le aupito aluga. la tatou tatalo. Le Alii Iesu Keriso, ua e tuuina mai ia i matou le Eukalistia o se faamanatuga o le meaalofa o lou puapuaga ma lou maliu. Ia avea la matou ifoga i lenei sakalamento o lou tino ma lou toto, o se fesoasoani mo i matou ina ia matou iloa ai le faaolataga na e manumalo ai mo i matou ma le manuia o le Malo, lea ua e afio ai, faatasi ma le Tama ma le Agaga Paia o le Atua, mo le faavavau, faavavau lava. Amen. Folafolaga mai le Tusi o Teuteronome. Ua na fafaga ia te oe i le manai, o le mea na e le iloa, na le iloa foi e ou tama. Ia e manatua le ala uma lava na taitaiina mai ai oe e le Alii lou Atua, i ia tausaga e 40 i le vao, ina ia na faatigaina oe ma tofotofo ai ia te oe, e iloa ai mea o i lou loto, pe e te tausiusi i ana poloaiga pe leai. Na ia faatigaina foi oe ma faalaina oe, ma na fafaga ia te oe i le manai, o le mea na e le iloa, na le iloa foi e ou tama, ina ia na faailoa atu ia te oe, e le na o mea e ai e ola ai tagata, a o mea uma e tulei mai i le fofoga o le Alii e ola ai tagata. Ne i e ai ma e maona, ma e faia fale lelei ma nofo ai, ona faamaualugaina ai lea o lou loto, ma e faagalogalo i le Alii lou Atua, o le na aumaia oe mai le nuu Aikupito, o le mea sa nofo pologa ai. O le na taitai ia te oe i le vao e tele ma le matautia, e i ai gata uogo ma akarawa, o le nuu naumati foi, e le o i ai se vai, a ua faapunaina e ia le vai mo oe nai le papaala. Na ia fafaga ia te oe i le manai i le vao, o le mea na le iloa e ou tama, ina ia na faatigaina oe, ina ia na tofotofo foi ia te oe, e faamanuia ia te oe i ou tausaga amuli. O le upu a le Alii. Ierusalema e, ia e vivii atu i le Alii. Ierusalema e, ia e vivii atu i le Alii. Siona e, ia e vivii atu i lou Atua. Aua lau faamalosi e ia o faamau faalava ou puipui. O loo faamanuia e ia lau fanau i totonu ia te oe. O le faatupu le filemu i ou tuaoi, o le fafaga ia te oe ia maona i le saito e sili ona lelei. O lo auina mai e ia lana poloaiga i le nuu, e mamoe tele vave lana afioga. Na te faaalia ana afioga ia Iakopo, o ana tulafono ma faamasinoga ia Isaraelu. E le i faapea ona faia ia se tasi lava nuu, e le i iloa foi e i latou ana faamasinoga. Ia outou vivii atu i le Alii. Folafolaga mai le Tusi Muamua Korinito. Ua tino tasi i tatou e ui ina toatele, auā ua tofusia i tatou uma i le areto e tasi. O le ipu o le faafetai o tatou ua faafetai ai, e le o le auai faatasi ia lea i le toto o Keriso? O le areto tatou te tofitofi ai, e le o le auai faatasi ia lea i le tino o Keriso? Ona ua tasi lava le areto, o lea ua tino e tasi ai i tatou, e ui ina toatele, auā ua tofusia i tatou uma i le areto e tasi. O le upu a le Alii. O au o le areto lana alu ifo mai le lagi, pe a ai se tasi lenei areto, ona ola ai lea o ia e faavavau. Ia faatasi le Alii ma outou. Folafolaina o le Talalelei a le Alii mai le Agaga Paia ia Ioane. O lou tino o le meaai moni lea, o lou toto o le mea inu moni lea. O au le areto ola na alu ifo mai le lagi. Pe a ai ai se tasi i lenei areto, ona ola ai lea o ia e faavavau. Le areto foi ou te avatua, o lou tino lea ou te avatua ma ola o le lalolagi. Ona fefinauai ai lea o Iutaia ua faapea ane, E mafai faapefea e lenei tagata ona aumai o lona tino ia te i tatou, tatou te aai ai? Fetalai atu lea o Iesu ia te i latou, E moni, moni ou te fai atu ia te outou, afai tou te le aai i le tino o le Atalii o le tagata, a le inu foi i lona toto, ua le i totonu ia te outou le ola. O le ai i lou tino ma inu i lou toto, ua ia te ia le ola faavavau. Ou te toe faatuina foi o ia i le aso gataaga. Auā o lou tino o le meaai moni lea, o lou toto foi o le mea inu moni lea. O le ai ai i lou tino ma inu i lou toto, tumau o ia ia te au, o au foi ia te ia. Faapei ona soifua le Tamā ua na auina mai au, o lo o ola foi au i le Tamā, e faapea foi o le ai ia te au, e ola lea ia te au. O lenei le areto ua alu ifo mai le lagi, e le pei o outou tamā na aai le mana, a ua oti i latou. O le ai i lenei areto, e ola ia e faavavau lava. O le Talalelei a le Alii. taumafa o se vaega o se aganuu, o le agaifanua aemaise foi ia Samoa. Se vaega taua o le soifuaga. O le tele foi o muagagana e mafua mai i taumafa. Ae o taumafa foi e tupu ai le ola, e tupu ai foi le malosi. A leai foi taumafa e leai foi se uiga ma se agaga e fai ai ni faatinoga o ni aganuu. I so o se faalavelave, e tatau lava ona faatino i taumafa. O le agaga talimalo, e auga uma i taumafa, ua iloa ai o le tagata e loto alofa ma le tagata e faapena ona i ai le agaga foai, faasoa. O le taua lea o taumafa i le tu ma le agaifanua e na i ai Samoa. O taumafa e faapena foi ona tauleleia ai e mafai foi ona tauleagaina ai. A tele ni taumafa i se mafutaga po o se faalavelave po o le a se mea e fai, e fiafia ma lelei tala e faalogo i ai. Ae a le lava taumafa ma le lelei se tapenaga, e le lelei foi se talimalo, na o faitioga lava e faalogo i ai, aua o taumafa o le auga ma le ola lea o le soifua i se aganuu. O taumafa foi e mafai ona aumaia faatasi ai tagata ina ia soa mafuta, e mafai ona valaaulia ai tagata e faapena ona faamamalu se mafutaga, e patipatia ai se agaga o se faalavelave, e valaaulia ai foi tagata e mafuta. O le taua lea o taumafa, aua a leai taumafa, e leai foi se ola, leai se malosi. O le mea moni, o i tatou uma e galulue, e galulue mo le taumafa, saili seleni e faatau ai taumafa, aua o le agaga lea e ala ai ona tatou faigaluega, ia ma o tatou galulue. A le afu le muaulu, e te le ai foi ma le selesele i au galuega. O le taua lena o taumafa i le soifuaga o se vaega o le aganuu, vaega o le agaifanua, o le vaega taua lava o le soifua o le tagata. A o tatou patipatia ma faamamalu ai ia le tino ma le toto paia o lo tatou Alii, o le Ekalesia o le meaalofa sili ona taua e lo tatou Alii o Iesu Keriso, na ia faatuina ma foai i le po o le Aso Tofi Paia, a o lumanai ai ia le Aso Faraile maliu e lua i ai meaalofa a lo tatou Alii Faaola, o Lona Tina Paia. O meaalofa ia e lua a lo tatou Alii, na foai mai e le Atua ia i tatou, o le Ekalesia i le po o le Aso Tofi Paia, faatu ai e Iesu. Ia, i le mulumuluga o vae ma le taumafataga mulimuli ma lona ausoo, ia ma le Aso Faraile o le meaalofa lea lona lua a Iesu mo le lona tino, Ekalesia ma le lalolagi, o lona Tina Paia i lalo o le Koluse. Tatou manatunatu ma mafaufau i le taua tele o lenei aso ma le agaga e mafua ona faatu ai. Aisea? Aua o le vavega na faia e le Atua i le faiga tuai e pei ona tatou faalogologo i le tusi a Teuteronome, i le muimui ma le tomumumu o lona nuu i le fia ai ma le fia feinu. Aua e tatau ona i ai taumafa, e tatau foi ona i ai ma le meainu. I le muimui i le aumai o i latou i le mea sa pologa ai, a la e maoona. Ae na faaali foi ai e le Atua ia le vavega i le fafagaina o i latou na auala mai i taitai ia Mose, ia, ma ona uso, ia Arona ma Iosua, i le taitaiina o le nuu. O lena na foai ai e le Atua ia le manai, ia ma fafaga ia i latou ia maona. Ae le uma lava le muimui, e toe fia ai foi. O le eseesega lena o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou. O le feagaiga fou ua fetalai tuusao Iesu o Ia o le Atua. O lou tino lenei o le meaai, o le ai ma talisua ai i lou tino, e ola ia e faavavau e le toe fia ai lava. O le fia inu, ia afai e tou te inu i lou toto, e leai foi se isi e toe fia inu, ma o le isi mea e faamagaloina ai outou, tou te ola e faavavau. E lua vaega taua o le taulaga paia o le Misa. O le folafolaga o le upu e faamatala ai le faigamalaga a i tatou, ia, ma le talaaga o le Atua ma Lona alofa i le feagaiga tuai e oo i le feagaiga fou. A o lena folafolaga o le upu e auga uma i le alofa ma le foai ola a le Atua i le tagata. Lua, o le vaega o le Eukalistia e i ai le falaoa ma le uaina e liliu ma avea o le tino ma le toto paia o le Alii. O le a le uiga? Faaali tino ai ia i tatou le moni o le afio o le Atua i le lalolagi ma le soifuaga ma le taimi e faapena ona osia ai le taulaga paia. O le taimi lena e afio mai ai le Atua i le lagi e fesootai ai ma le lalolagi. Talosia e manatua e tatou o le vavega lea na faia i Kolokota, o le vavega lea tatou te faamamalu i taimi uma tatou te osiosia ai le Misasa. O le fafagaina e le Atua o Lona nuu i le taimi o le komunio e faailoa mai ai ia i tatou ua fesootai le Atua i le afio faalilo ia i tatou. A o tatou talia ma patipatia le Alii i Lona tino paia ma Lona toto paia, e faamausaliina ai ma pine faamau ia i tatou, e le o se mea na ona faamanatu, a o le mea moni o le afio faalilo o le Atua i le lalolagi. E afio faalilo le Atua ia te oe ma au. A tatou talia Iesu i le komunio, ua avea i tatou ma Iesu, ua avea i tatou ma fanau a le Atua, ina ua fesootai ai i tatou i Lona alofa i le Eukalistia. A o le taitaiina o i tatou i lena sakalameta, ua faaola totoga ai le Atua ia i tatou. O le uiga lea o le sakalameta o le tino ma le toto paia o lo tatou Alii, aua o i tatou o le tino o Keriso. E fafaga e le Atua lou soifua ma lo tatou ola e fou pea i aso uma. E ola pea e punapuna le alofa o le Atua, e le mafai ona mavae, e le mafai ona muta, e le uma. Aua o lana lea matafaioi, faiva alofilima o le Atua, fafaga i tatou e ala i Lona Alo o Iesu. E tele faalagiga o lo tatou Alii, o Ia o le Mesia, o Ia o le Alo o le Atua, o Ia o le Alii o le nuu. A i ai foi faalagiga ia ua tatou talanoa i le Aso Sa lenei, o Ia o le Areto ola, na afio mai le lagi, o le Atua na soifua ma tupu tagata. E le tutusa ma le manai, aua o i latou na talisua ma aai ai na feoti. A o le meaai na foai e le Atua o Lona Alo, o Ia o le Areto ola, e le toe i ai se isi e toe oti, pe afai e talitonu, faatuatua ma talisua i ai. Ia o le agaga patipatia lea tatou te faamamalu ma ia tatou malamalama ai. O le ala foi lea e ala ai ona fai pule sesio, o le Aso Sa lenei, e faailoa ai lo tatou folafola, proclaim, i le lalolagi atoa i magaala e tatou te faafio ai Iesu i le pule sesio i so o se mea, i fafo atu o le falesa po o le malumalu. Aisea? Tatou te tautau ma folafola le moni o le afio o le Atua. A i ai la se isi e le talitonu i le afio faalilo, o lona uiga e maliufasia foi lona ia agaga, e fano foi pe a le lava lo tatou talitonu ma le faatuatua. Ae o le uiga lea e ala ai ona fai pule sesio o le tino paia. Tatou te folafola ma tau atu i le lalolagi, o lo tatou ola, o le moni lea o le Atua na tupu tagata, tatou te talisua i le aletale i totonu o le malumalu paia, tatou te faafio foi i so o se mea, aua e paia le Atua, paia foi Lana foafoaga, paia mea uma o le lalolagi, lea e tatou te faamamalu aso uma, aso uma e tatou te alausu, ia ma o tatou tapuai ma o tatou talisua. O le taua lena o lo tatou faatuatua, o le moni lea o le Atua e afio faalilo ia i tatou. Tatou te sulufai i taimi uma, tatou te toaaga e tatalo i le Alii i le sakalameta o le Ekalesia, e le gata e fafagaina ai tatou ia tupu ma ola, aua o le sakalameta o le Ekalesia o le aganuu. O le aganuu a ai? O le aganuu o le lagi, o le Malo o le Atua ua tuu mai i outou aao ma tatou lima, tatou te patipatia ma vagavagaia i le laoai paia. O le taua lena o i tatou ua aufaatasi, fesootai ai i tatou ma le Atua i le afio ifo i le taimi o le taulaga paia, pe a faapaia e le ositaulaga ma faamanuia ma avea ai le mana o le Atua o lo o i ai ia te ia, e avea le falaoa ma le uaina, o le tino ma le toto o lo tatou Alii. Tatou te sulufai foi i ai i taimi o faafitauli, taimi o mafatiaga, faamafanafana ai tatou e le Atua pe a oo ina mafatia i tatou i toatuaga ma faafitauli o le olaga. Tatou te momoli ai o tatou manaoga, tatou te tagi i le Atua i le sakalameta o le Ekalesia e asiasi ma tatalo e le aunoa. Le taua lena o le afio moni o le Atua, aua ana le moni le afio mai o le Atua e ala i Lona Alo, e leai foi se sakalameta, tatou te le mafuta foi faapenei. A o le taua o lenei taumafa faaleagaga, e foai ola, e foai fua, o le meaalofa o le Atua i Lona soifua na avea ai Lona Alo ma a tatou taumafa o le areto ola, o le ipu o le faaolataga na sausau ai i tatou ma maligi ina ia magalo ma ola ai le lalolagi. O le viiga i le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Tatou folafola le tautinoga o lo tatou faatuatua. Ou te faatuatua i le Alii e toatasi, Tama e ona le malosi ma lava, o le na faia le lagi ma le lalolagi. O le Atua fagaina i tatou i Lona tino ma Lona toto paia, o Lona Alo o Keriso, lea tatou te momoli ai o tatou manaoga ma talotaloga i lo tatou Tama i le lagi. Mo le Ekalesia Paia. Ia maua pea e le Ekalesia le malosi mai le Eukaristia ma molimau ma le faamaoni mo Keriso i le lalolagi. Tatou tatalo lea i le Alii. Mo le Tama Paia ma le aufai tofi. Ia avea i latou ma auauna faamaoni a le Eukaristia, ma ia taitaiina tagata o le Atua i le paia ma le lotogatasi. Tatou tatalo lea i le Alii. Mo Taitai o Malo. Ia latou galulue ma le filemu, le amiotonu ma le manuia o tagata uma. Tatou tatalo lea i le Alii. Mo e o lo o fiaai, matitiva ma puapuagatia. Ia latou maua le alofa ma le tausiga a le Atua e ala i lo tatou agalelei ma le loto alofa. Tatou tatalo lea i le Alii. Mo e mamai faapea tagata matutua. Tatou tatalo lea i le Alii. Tama e, ua e fafagaina i matou le areto o le ola, ia e faafofoga mai i a matou tatalo ma foai mai mea e tusa ma lou finagalo, matou te tautua ma auauna ma ola ai matou te oo atu ai i lou Malo e faavavau. E ala atu ia Keriso lo matou Alii le faavavau, faavavau lava. Amene. Viia le Alii le Atua o le lagi ma le lalolagi aua o Lona alofa na matou maua lenei areto, fua lelei ma galuega o matou lima. Matou te toe momoli e lau Afioga Avele ma taliasuaga o le ola mo i matou. Ia viia oe le Alii le Atua o le lagi ma le lalolagi aua o Lona alofa na matou maua ai lenei uaina fua o le vili ma galuega o matou lima. Matou te toe momoli e lau Afioga Avele ma inumaga faaleagaga mo i matou. Viia oe le Atua e faavavau. Tou tatalo e tali lelei la tatou taulaga e le Atua le Tama e ona le mea uma. Ia talia lenei taulaga mai o le viiga ma le mamalu o Lona Suafa, a aoga foi mo i tatou ma Lona Ekalesia paia atoa. Amene. Le Alii e avea le areto ma le ipu matou momoli atu ia maua ai e lau Ekalesia le mafutaga tasi ma le filemu ua faasino i ai o le matou tatalo lea ona o Keriso lo matou Alii le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi o ia ma lou Na sia ai o outou loto. Matou sia ai latou i le Alii. Tatou faafetai i le Alii o lo tatou Atua. Tonu ma ua tatau lea. Ma o le Atua e soifua faavavau e ou le malosi ma lava. Se mitamitaga fai a mo matou le faafetai ia te oe ala atu ia Keriso Iesu lo matou Alii. O ia o le ositaulaga moni ma le faavavau, na ia faatuina lenei taulaga tumau. Na momoli e ia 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 lava o se mea faitaulaga mo lo matou saolotoga, ma na ia aoao mai ia i matou ina ia faia lenei moliga ma ona faamanatuga, a o matou aai i lona tino, lea na tuu mai e ia mo i matou, matou ola ai i le malosi. Matou feinu i lona toto, lea na liligi e ia mo i matou, faamamaina ai matou. E ia ina ona matou faatasi ma agelu ma alakagelu ma le au paia atoa i le lagi, i le usuina o le pese faitumau lou viiga e paia. Paia le Alii le Atua o au, tumu le lagi ma le lalolagi. O le viiga i le aupito liga. Ia manuia le afio mai i le suafa o le Alii. O le viiga i le aupito liga. Le Alii aua e matua paia lava o le punaga o paia uma, auina mai lou agaga e faapaia nei taumafa ma nei meaalofa. Na avea ai latou mo i matou o le tino ma le toto o lo matou Alii o Iesu Keriso. A o le tuuina atu ia i le loto sioki nai Italia i lona lava malie, na tago ia le areto, avatu ia te oe le faafetai, tofitofi ai le areto ma avatu i lona ausoa ma le faapea atu: Na fetagofia i ai outou uma ma ai ai o lou tino lenei o le a foaina atu mo outou. Maea taumafataga na tago ai le ipu na avatu ia te oe le faafetai ma le viiga o tua atu le ipu lona ausoa ma faapea atu: Na fetagofia i ai outou uma ma feinuma i ai o le ipu lenei o lou toto, o le toto o le feagaiga fou ma le faavavau, o le a faamanuiaina mo outou ma tagata uma mo le faamagaloina o agasala. Ia outou faia lenei sauniga o le faamanatu o au. O le misitelio o le faatuatua, a o lou maliu ma lou faamatia ai lo matou. O lou toetua e toe fuataina ai lo matou ola. Le Alii Iesu ina ia afio mai lou mamalu. Tama i le faamanatuga o Lona maliu ma Lona toetu matou e momoli i lau afio lenei areto o le ola, nei ipu o le faaolataga matou te faafetai ia te oe, ua e aloaia i matou e tu i ou luma ma auauna ia te oe, fesoasoani mai ia i matou uma. O e mautufaaga le tino ma le toto Keriso e faattasitasia i matou le mafutaga e tasi e le Agaga Paia. Le Alii e manatua lau Ekalesia i le lalolagi atoa, ia matou ola i le alofa, faatasi ma Lio 14 lo matou Tama Paia o Mosese lo matou Epikopo, le Ituaiga Sa, le aufaitofi uma ma lona inu ma i latou toefuataina mo lou Malo. Manatua o matou aiga, uso ma tuafafine ua foi atu i lo latou malologa ma le faamoemoe i le toetua, e talia i latou faatasi ma tagata maliliu uma le malamalama o lau afio. Alofa mai ia i matou uma lava ia matou aoga matou te auai faatasi i le ola faavavau ma Maria, o le tina taupou o le Atua, Iosefa Paia lana tane, faatasi ma aposetolo le au paia uma na faatinoina lou finagalo i tupulaga uma, matou te fia ma faanenea faatasi ma i latou i lau afio ala atu i lou alo, Iesu Keriso. Mamana e ono ia faatasi mai na ia te le mafutaga ma le Agaga Paia, o le viiga ma le mamalu atoa ua i lau afio, i le faavavau faavavau lava. Amen. I le poloaiga a le Faaola ua faamausalia ai e ala i na auga paia faatoga atu ai lo matou Tama o le lagi, faia lou suafa, ia oo mai lou malo, ia faia lou finagalo i le lalolagi. Pe na faia le lagi, ia e foai mai ia te matou a matou meaai tau i le aso, ia e faamagalo ia te i matou ia matou agasala, pe matou foi o le matou faamagaloina atu i e ua agasala mai ia te matou. Aua foi ne i taitaiina i matou i le faaosoosoga, ae lavea ai matou le Alii e mai le aga uma, aumai ia i matou le filemu i o matou aso. Ia alofa ma mutimutivale, faasao i matou mai le agasala. Puipuia i matou mai atugaluga uma, a matou faatalitali atu ma le faamoemoe fiafia mo le afio mai lo matou Faaola Iesu Keriso, aua e ou le Malo, le mana ma le le viiga i ona po nei, e oo i le faavavau. Le Alii Iesu Keriso na e fai atu i lou aposetolo, ou tuu atu ia te outou lou filemu. O lou filemu ou te foai atu ia te outou, aua ne i e silasila mai i a matou agasala, ae i le faatuatua o lau Ekalesia, ma aumai ia i matou le filemu ma le tasi o lou Malo, lea ua e soifua ai mo le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia ia te outou tumau o le filemu o le Alii. Ia faatasi o ia ma lou agaga, faamoemoe a le Atua. Faaoto Iesu Keriso, le Alo o le Atua, o le Tamai Mamoe a le Atua, le aveesea agasala a le lalolagi. Manuia i latou ma i tatou uma lava ua valaaulia lana talisuaga paia. Le Alii e, le agana ulufale mai, tau lava lau Lava lau fetalaiga e malolo ai lou agaga. Amene. Amen. peau ma le komunio le Alii Paia le Atua Soifua e faavavau. Ia tatou tatalo. Le Alii e Iesu Keriso e foai mai ia i matou lou tino ma lou toto i le Eukalesitia o se faailoga e oo mai lava i ona po nei o lo matou auai lou soifua. Fesoasoani mai ina ia o matou maua lona atoaga i le Malo, lea ua e soifua ai mo le faavavau, faavavau lava. Amene. Ia faatasi le Alii ma outou. Ia faatasi ia ma lou agaga. Faamanuia le Atua ia te outou le ona o le manauma o le Tama, o le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ina ia outou le manuia ma le filemu o Keriso. Le Atua.